Addurn Nadolig di-blastig. Sleisiwch oren. Sychwch yr oren. Rhowch ar dun pobi. Sleisiwch afal. Rhowch ar dun pobi. Rhowch yr oren a'r afal i mewn i'r ffwrn. Tair awr, 120 gradd Celsius. Mae popcorn yn gweithio'n dda fel addurn. Pwythwch y cynhwysion ar ddarn o edau.